Вай Суратул Кахф доьшуш, тӀаьххьара дешнарг 11-гӀа аят дара. Хьехна бахана АллахӀ Деле цара къинхетам бехчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала царах бина болу къинхетам хӀун бара: «فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا», аьлла. «ضربنا» бохуш долу дош, лергаш дуьхьалахь пардо йира царна аьлла. ХӀунда динера царна лергаш дуьхьалахь пардо? Хьо вижина Ӏачу хенахь хьан болх беш долу, хьо хезаш даимана болх беш ду и лерг, шен болх бечуьра соцуш дац иза. Цундела арахь, дехьа а карош йина йолу гӀовгӀа царна новкъа ца хилийтархьама, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала иза дуьхьалахь пардо а йина, 300 сов шарахь цу чохь Ӏийна уьш. Юха и дийцар даста а доьшуш дуьйцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: «نحن نقص عليك نبأهم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى», аьлла. «نحن نقص عليك نبأهم». نبأ хабар ду. Хабар, نبأ царна юкъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю аьлча, тӀедогӀуш долу хабар нагахь санна хезачун керла далахь, цунах نبأ олу. ЦӀа хезна а доцуш, дуьххьал ду хезна ду-кх иза цуьнан, نبأ олу цунах. Цкъа хезна хӀума ду цуьнан, иза юха цуьнан хезна дерг тӀедеана далахь, цунах хабар олу. Цундела نبأ аьлла хӀокхахь. Я пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и кегий нах буьйцучу хенахь, хӀара дийцар, хӀара доссар бахьана дуьйцучу хенахь вай хьахадира, пайхамарега хаьттина долу хаттарш ду уьш. ХӀара кегий нахах лаьцна а хаьттина цаьрга, са дуй, вай дегӀа чохь долу са, цунах лаьцна а хаьттина, цо дина долу жоп ду хӀара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхана ша жоп лур ду аьлла цо, делахь, иншааллахӀ, цо ца алар бахьана долуш, Дала мукъалахь цо ца алар бахьана долуш, 15 дийне ваьлла-кх иза. Цундела АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала 15 де даьллачул тӀаьхьа диссина долу аяташ ду хӀорш. «نحن نقص عليك نبأهم». Эцу кегийчу нехан хабар дӀатуху хьоьга ша, боху Дала субхьанаху ва таӀала. И дуьйцу ша, «بالحق», бакъдерг, нийса дерг дуьйцу хьуна ша, боху цо. «إنهم فتية», уьш бара хьуна, «إنهم», уьш бара хьуна, «فتية», кегий нах. Кегий нах хилла уьш. Муха кегий нах ца хилла уьш? «آمنوا بربهم», шайн АллахӀ Делаца ийман диллина, «وزدناهم هدى», АллахӀ Дала иза нийсонан тӀехь аьтто бина. Иза нийсонехь сов бех. АллахӀ Дала субхьанаху нийсо шайна йовза а йовзийтина, и нийсо даг чу еана нах бара уьш, боху цо. «فتية», кегий нах бу-кх уьш. Вай цхьа дуьненахь лелаш цхьа дош ду-кх, мурахӀакъа олу цунах Ӏарбоша. МурахӀакъа, оьрсийн маттахь юноша бохург ду-кх иза. Кегий нах бу-кх уьш. И мурахӀакъа, синнул мурахӀакъа, и дош юкъадаьккхина, Ӏарбийн пачхьалкхаш юкъа мичара деана ду, Америкера, Европера, цигара гӀарбера хьадеана дош ду иза. ХӀунда деана ду иза аьлча, и кегийчу нехан шайн жималлехь цара деш долу хӀума царна бехказло лохуш деана ду иза. А, иза-м кегий вара, жима вара иза-м, хӀума дацара, иза-м долуш хилара цуьнгара аьлла, вай бусалба нахе и моттийтархьама. Делахь а, пайхамарна гонаха хилла болу кегий нах, цул тӀаьхьа хилла болуш болу кегий нах а, масалан, вай хьахийта цхьаберш. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, халифат йолчу хенахь, довла Амавия йолчу хенахь, гуттар дукха лаьттина халифат ду иза. Андалус, хӀинца йолуш йолу Испани, гуттар иза хенахь чохь Ӏилма даьржина, иза хенахь Ӏилма даьржа а, Европера, массо а маьӀӀера, иза бусалба нах болчу а боху, бусалба нахегара Ӏилма хьа а оьцуш хан ю иза. Цигахь халиф, паччахь волуш волу Ӏабдуррахьман ан-Насири мача шо хилла? Мача шо хилла, Эдара Ахьмад, цуьнан? 21 шо бен ца хилла цуьнан. 21 шо, тахана вай дерриг бер ду олу-кх вай, 21 шо волчу стагана. 21 шо долуш халиф хилла иза, и 21 шо долчу хенахь, хӀокху дуьнен чохь Ӏилма даьржина стаг ву-кх иза. Дала делла де, Дала ца делча, мичара де дара цуьнан иза. ХӀаъ, бакъ ду-кх иза. Мухьаммадул Фатихь вуьйцуш хезна вайн массарна, Константине, Константинополь, хӀинца йолуш йолу Турци, Истамбул. И бусалба нехан караерзинарг ву иза. Халиф волчу хенахь ша. Халиф волчу хенахь мел шо хилла цуьнан аьлча? Паччахь. Массо а бусалбанех паччахь ву-кх иза. И цхьана шахьарехь вац иза, хӀокху дуьнен тӀехь болуш болу бусалбанех паччахь ву-кх иза. 22 шо бен хилла дац цуьнан. Мухьаммад, 22 шо бен хилла дац цуьнан. Кхетам болуш хилла. ЧӀогӀа кхетам болуш кӀант хилла иза. Усама бин Зайд, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби ву иза. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа эскарна хьалха а ваьлла, керстанахана гӀазоте вахана. Эцу эскарна, массо а бусалбанех эскарна, полководец хьалхахӀоттийнарг мила ву? Усама бин Зайд. Зайди кӀант ву иза. Зайда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьал шен кӀант ву аьлла кхиийнарг ву, юха Къуръан чу хьахийнарг Зайд бен вац. Шен цӀерца хьахийнарг Къуръан чохь Зайд ву, шен цӀерца, иштта кхинаш бу цу чу хьахийна. И Зайди кӀант ву Усама. Цуьнан иза, эскарна хьалха волчу хенахь мача шо хилла, 18 шо хилла цуьнан. Кхин хилла яц цуьнан. Главнокомандующий ву-кх иза. 18 шо хилла цуьнан. Мухьаммадул Къасим бохуш, цхьа Санд бохуш волу цхьа пачхьалкх ша хьаяьккхинарг ву-кх иза. Бусалбанех хьалха а ваьлла, тоже эскарна хьалха ваьлла, полководец, главнокомандующий хилла ву иза Мухьаммадул Къасим. Мел шо хилла цуьнан? 17 шо бен хилла дац цуьнан. Хилла. И кегийчара беш болу болх а гуттара хала болх тӀелаьцна дӀакхоьхьуш берш даимана кегий нах хилла бу. Пайхамарна гонах дукхахберш хилларш кегий нах бу. ТӀахъаьлла уьш хуьлу. СаӀд бин Аби Ваккъас, пайхамар сахьаби ву, ялсамане гӀур бу аьлла кхаъ баьккхинчарах цхьаъ ву иза. Ялсамане кхаъ баьккхинчарах цхьаъ ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара шен ненан ваша ву, аша гайтунаш шайна шайн ненан вежарий аьлларг хьаьстинарг ву-кх иза. «فداك أمي وأبي», аьлларг ву иза. Шен нана, да мах хуьлийла хьуна аьлла, пайхамарс аьлла цуьнга иза. Шен да-нана мах хуьлийла хьуна олуш хилла цо, шен да-нана хьуна дӀалур дара ша бохург санна, и дукха везаш олуш ду-кх иза. СаӀд бин Аби, мел хан хилла цуьнан аьлча, 17 шо бен хилла дац, и хан бен хилла яц цуьнан цу хенан чохь. 17 шо хилла цуьнан. Вайна гергахь вер ду иза. Аркъам а, пайхамар заманахь уьш гуттар шайн бусалба дин гучудаккха кхера а кхоьруш, бахьа а ца баьхьаш, лечкъина лелачу хенахь, Дарул Аркъам бохучу меттехь гуллуш хилла иза, Аркъам а стеган цӀе ю иза. Цуьнан 16 шо бен хилла дац, уьш ша волччохь цо гулбеш лечкъочу хенахь, 16 шо бен хилла дац цуьнан. ТӀалхьа бин Ӏубайдиллах, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀаца Ухьудехь ларвинарг ву иза, 16 шо бен хилла дац цуьнан. Аз-Зубайр бин Ӏаввам ялсамане гӀур ву аьлла кхаъ баьккхинчарах. ХӀокху хьаварийюнашах хӀара шен хьавари, хьавари бохург ду шен гергарниг ву-кх иза. ХӀара Зубайр ву шуна аьлла пайхамар билгалваьккхинарг ву иза, 15 шо бен хилла дац цуьнан. МуӀаз бин Ӏамр бин Джамухь пайхамар заманахь, цуьнан ваша МуӀавваз, и ши ваша Абу ДжахӀил вийнарг ву иза, 13 шо, 14 шо бен хилла дац цаьршинна. Малик, мазхӀаб да, фатва нахана, фатваш дала бакъо яа дӀахӀоттинчу хенахь, 70 Ӏеламстага теш хӀоьттина, ахь фатва дала мегар ду хьуна аьллачу хенахь, 17 шо бен хилла дац цуьнан. Нахана хьеха а хьоьхуш, Ӏилма дӀахьоьхучу хенахь ШафиӀичун 15 шо бен хилла дац. Дац дера. Уьш, аса, и синнул мурахӀакъа хӀара-м, жима вар хӀара-м, кхетар вар бохуш долу, Ӏаддита деза бохуш долу хӀума дуй, вайн керстанаха юкъадаьккхина хӀума ду иза. Жима вац иза. ХӀорш кегий бу вайна гергахь, делахь цара динарг хӀун ду? Цара хӀара дуьненахь серло яржийна нах бу хӀорш. Цундела АллахӀ Дала: «إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى». Кегий нах бара уьш, ийман диллина шайн Делаца, АллахӀ Дала ийманехь сов бехна нах бара уьш боху. Цул совнаха: «وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض». ХӀара церан зама юьйцучу хенахь, церан хьалхаваьлла волу стаг цӀунашна Ӏибадат деш хилар, ша Дела ву бохуш, гуттар а и зулам даржош хилла нах бу уьш, делахь хӀорш шайн ийман лардина, шайн дин лардина, эцу хьехачу а бахана дӀалевччина нах бу. АллахӀ Дала: «وربطنا على قلوبهم», ай, церан дегнаш иза ийманехь совцийра оха боху. «إذ قاموا», хьала а гӀиттина, иза паччахьна хьалха, иза нахана хьалха, иза массо а цӀунашна Ӏибадат деш болу иза нахана хьалха бохуш ду иза. «فقالوا ربنا رب السماوات والأرض». Шу-м и цӀунашна Ӏибадат деш, жӀаршна Ӏибадат деш, Делаца накъост веш ду, делахь тхан Дела стигланаш, латта кхоьллина волуш волу Дела ву хьуна тхайниг боху цара. И Дела воцчунна Ӏибадат дийр долуш дац тхо, хӀунда аьлча ла илаха иллаллах вай ма-аллана, кхин Дела вац шайна Ӏибадат дан хьакъ долуш Аллах воцург бохург ма дай иза, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг Дела бен вац, Аллах бен вац. ХӀунда аьлча стигланаш, латта, ша дерриге вай кхоьллинарг ву иза. Цундела боху цара: «ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها». И Дела витина кхечунна Ӏибадат дийр долуш я кхечунна доьхур долуш дац тхо боху цара. «لقد قلنا إذا شططا». Нагахь санна оха Ӏибадат дахь Дела воцчунна, тӀаккха гуттар а нийсонан тӀера гена девлла ду-кх тхо боху. Нийсонан уллехь дац-кх тхо тӀаккха боху цара. Иштта и цӀе ийманехь совцийна кегий нах хилла бу уьш, баккхий нах хилла а бац уьш. Цундела и кегий долчу дуьйна и ийман довза дезаш ду вайна. Кханалерчу къематдийнахь Ӏарш ӀиндагӀехь хир берш муьлш бу? ВорхӀ тайпа ду билгалдаьккхина, царах цхьаъ «شاب نشأ في عبادة الله عز وجل» аьлла ду. АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь, ийманехь хьалакхиа волу жима стаг аьлла-кх. Воккха стаг ца аьлла, къанвелларг ца аьлла, жима стаг. Жима волчу дуьйна Далла муьтӀахь а волуш ийманехь хьалакхиарг кханалерчу къематдийнахь массо а малхехь бохбелла Ӏаченахь ӀиндагӀехь хир ву иза аьлла. ВорхӀанах цхьаъ ву иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.